yang atau nyopede ada balik mana makna dari pakan bagandi yang atau nyopede balik mana makna dari pakan denai dipotong indah ada beda kabui ibalaga denai dipotong indah ada beda kabui ibalaga. Jadi banyak salah denai dibari harum sajo sakit jadi banyak salah denai dibari harum sajo kancak ranahnya nak tangan yang an mandaki kasimpang balo kancak ranahnya nak tangan yang an mandaki kasimpang balo mulonyo iman kabapal yang dah udah membari Tuhan mulonyo iman kabapal yang dah udah membari Tuhan. Padang kumusulan dikurai taji dibawa orang nandak ke padang dalam pasan datanglah mimpi panenan atau alailah dalam pasan datanglah mimpi panenan atau alailah sawah untuk morok kalaban pabelok jalan dakan talawi sawah untuk morok kalaban belok jalan dakan talawi payah bacin tu malah dan pamenan kurang tak sayangi payah bacin tu malah dan pamenan kurang tak sayangi. Antarusan Maruang Balantai Kecamatan Bandar Sapura nama gamang kasihan tak sampai dalam hati dan duluan nama gamang kasihan tak sampai dalam hati dan duluan kurang solok nak kasih gara nan pulang barang irami kurang solok nak kasih gara nan pulang barang irami kasihan tak kau usah dibuka ada sayang